kadetes foun PNTL ne'ebé tarde ba tuir teste, komisaun sei la autoriza sira hodi tuir teste. Iha sesta-feira ne'e, Komisaun Rekrutamentu Kadetes Foun PNTL tinan 2025 distribui ona matéria ezame ba kadetes foun sira iha munisípiu, inklui kapitál Dili. Serimónia distribuisaun ne'e hala'o iha Sentru Formasaun Polísia Akademia Comoro, Dili. Portavós Komandu Rekrutamentu Kadetes Foun PNTL, Superintendente Polísia António da Luz, informa, komisaun no prezidente de júri ho ekipa sira halo distribuisaun matéria ba teste ba munisípiu sira hodi fasilita teste ba kadetes foun sira. Nia parte mós husu ba kadetes foun sira atu dixiplina no tuir oras ne'ebé mak komisaun termina ona hodi tuir ezame. Dadeer ne'e atu fó sai ba kandidatu sira, ba públiku, ohin, dia 10 de outubro de 2025, i atividades ohin maka atu halo distribuisaun matéria sira ba pontu fokál sira munisípiu hodi halo preparasaun ba ezame. Ema na'in mak husu ba kandidatu sira iha sábadu bainrua, ita-boot sira bá iha fatin ezame nian kada eskola iha munisípiu ida-idak nian ne'ebé fó sai tiha ona. Para ita-boot sira haree ita-boot sira-nia naran ne'ebé taka sai kada aula. Ema na'in husu ba kandidatu sira para atu bele bá hodi haree ita-boot sira-nia naran no mós sala de aula ne'ebé maka ita-boot sira hala'o ezame bá. Agora, saida mak ita-boot sira atu lori iha ezame nian, bainhira fó tiha ona, materiál sira ne'ebé maka ita-boot sira presiza prepara, lapis, kaneta, régua, afiadór, apagadór, no mós kartaun eleitorál ou DI orijinál, atu bele bá hatudu ba iha ekipa fiskalizadór sira, molok ita-boot sira tama iha sala de aula. Ne'e oráriu fó sai ona, klaru, katak ezame iha dia 12 de outubro, iha loron domingu, ema na'in mak husu ba kandidatu sira atu bele atensaun didi'ak para labele falta. Husu para ita-boot sira ne'ebé aptu, atu bele hakbesik ba fatin sira hodi partisipa ezame. Entaun ida-ne'e mak hakarak fó sai, entaun oráriu sira fó sai hotu ona, ne'ebé hahú tuku 7 to'o tuku 8 ne'e hotu-hotu iha ona fatin ezame nian. Ne'ebé iha tuku 10 loloos ne'e ezame hahú ona. Tanba ne'e mak husu ba alin sira labele tarde, balu ne'ebé hela dook iha postu sira karik, postu administrativu sira karik, bele mai besik-besik ona iha munisípiu, iha sábadu, para nune'e ita-boot sira bele partisipa iha ezame. Labele tarde. Tanba ne'e tempu, oportunidade ne'ebé di'ak para atu bele partisipa iha ezame prova kulturál ne'e. Oráriu ita fó sai ona. Tanba ne'e mak ne'e kandidatu polísia tenke kumpre oras, tenke dixiplina. Tenke dixiplina. Se ita-boot sira la dixiplina, oinsá kuandu ita-boot sira tama formasaun sai polísia ida. Tanba ne'e mak husu ba oan sira, tenke dixiplina tempu, dixiplina oráriu sira ne'ebé mak fó sai ona, para ita-boot sira labele lakon ita-boot sira-nia direitu. Tanba ne'e oportunidade di'ak ba alin sira. Tanba tuir regras, se tarde ona, labele. Tanba ne'e ita prepara mós notifikasaun ba sira. Notifikasaun ba sira, atu nune'e hotu-hotu bele kumpre. Mas ha'u fiar katak kandidatu sira sei kumpre oras. Tanba ne'e oportunidade di'ak ba sira. Portantu, ba kadetes ne'ebé la kumpre oras ne'ebé iha, komisaun sei la autoriza tuir ezame. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.